Yesu aac, hiuv nyei. Muonc nzung laah, ong gorngv muonc nzung oc. Yie sorc. Nyienh daaih mbe kan taux. Guai mv oix yangh haaix sing. Yie mangc, yie mangc, yie mangc yiem za'gengh. Ih hnoi jienv daaih yie haiz yie mv zingh meih mangc gengh zoux Maiv yie naaiv gorngv yie nor, yie koi mv nor gorn mv ziangh hiuv mba'ndaauh wuov naaic. Yie qiex camv njoux deix ganh mv zuqc. Za'gengh zuqc gorngv naaic. Yie wuov maaih nyei se jaa nzuonx naaiv ndongc luonx loc cie. Mv gaengh nzuonx youc gorngv mbaih nzung nduqc nyungc. Zien aac. Mv cuotv lorqc, nduov mv nzuonx. Ai mbuo mv gorngv oc, naaiv mbuo dongh nzauh hov zuqc diuh hnangv, yie mv haih gorngv taux deix naaiv, jaa, yie mv haih diuh mbuo gorngv nyei lorqc. Mv haih diuh mbuo gorngv nyei lorqc. Liouc jienv buonc zaang nyei, yie mv haih zoux. Zeiz nyei buonc, zeiz nyei buonc, zeiz nyei buonc nor. Zeiz, zeiz se dauh. Zeiz nyei. Mv haih gorngv Gorngv kaax mouc.